ЮНЕСКО икки тыхынча бес сыл, сетенни сүрбе бес күнігер, сахалон котун андойду тылынан онна, материальне сок культуратын кылан чыпчалынан билин егіттен ыла, ара сөрүттәк үләләр, ытыллар болулар. Олортон бирдестере, төрі түгестері сөргүдер, олон кохылықтарын улустарынан терен үйді. Бу дирин солталах тарэгін, сахар республикатын народтарын самоголур, национальной культурной брагинниганан болна. Дорогие друзья, начинаем прямой эфир национально-вещательной компании «Саха», приуроченной 13-летию республиканского национального праздника «Ыгэх Олонхо 2019» в селе Намцы Намского улуса Республики Саха, Якутия, Россия. Перед вами юный исполнитель Иван Колодезников. Усялданский улус. Отрывок из Олонхо «Кан Джаргыстай». Оян тақсар күнне, қойғылан тақсары да, қорты баран дойдуға отчатау кемне, үрдаран тақ оғырыйдар бәттәқ, ұу көгей күттақ, еріңе мейләқ, ежіға еттәқ, ортатынан құрданар, хүгінен дүгінар, ұу қарақтақ, ұлан юрдақ, ұран қайсаға ауыр бүдіп дүгі. Көк қалан көбетгер оқтақ, үйт көлік тәлләқ, тігіл тас тәлләқтәқ, үз кез күл керейті таңыстақ, сатамматығы лейтінен самсабыт, ирен әғы тұғыр келлер біт, сірдік жүрісі жай бұт, туа сарыңатын араңыла бұт, торғы сегісік тәбіт, үрің айы тойын оңыр. Әтән барына ғырия қаннен әрілі бұрылы дәхәдіне көн сүйір қатығыр оран кенкен еркен қаллан ліппәті батын баталата, одың қаллан мөңедің үрініңірді ата. Көн чаған артықтақ, күндір чаған орықтақ, көй бәлі қолықтақ, күрве жағылды дұлақ. Сәтті оның толан тәлхейі күрдібіт, үрің айы бұрата, жүгі айы бұрата, жүгі айы тойын таз бала қатын тағыр дейін. Аллаһ тан, Аллаһ тан,
сарсынгы сардан алақ, саман маңан күнге, охыр тағадай дуга, уран қайсақа, оңа хулларын туғынан улақан мүнне болыр, үйт күйелік тілі, құйрым таға сол бұқтық, үйс кескіп керете, үллір кәліқ бірге әліқ, тосаран атын аран ала бұт, торға сегесік тәбіт, сатама тағы салға бұт, сүрдік жүлісі жай бұт, үйрін айу байым, үңіттарыр, барын Агас он и кежар, каяякал бердет, усахан керне, урдунг бандалах, ускрылах, тимирки тахсан, джирес гнадусте. Балили бабанчиль бенчи мансан санга сангарда. О, нерде бели мютербенах, тюнья, тюльти, хевитим, бит, битем, битем. Улахан надо, как и келерим, бит, битем. Сарсинг, кин, сам, ханти, ях, пет, броер, брессе. Джети, кенна, аянки, та, хатурдага, этин, бонир, гибит, эрген, турна, стачау, вам, богатап, сибит, та, жангар, нуардата, силе, богасати, лавит, нелемен, куярдерин, черестета, саман, манган, кин, сахардах, сита, урю, Ай аласы аңарын саға құрвас құрсын өре тұтта. Сөң-сөң нүк саңа саңырды. Саудибит карбит билибит кимда сок болла кирия кекеринг нахки биллете баран баглаг букатин кистуете урун ай туран күре жагыл дойдулык сетте вонун туалын телейе кыр жабыт Халлан, китага рюскет, менеректен менегей халлан, кыха дуаран аркутана бургу, билик ону сүйдиен ван сүрдек кутугар, үстігіл сілләте, үстігіл үрді.
Домини дом, домини дом, обкомун айремит, вот асебе того добол, бутунете бустун, колунете коюнун, сыйти мир сындагыннан эрити. Татар тыллах табаняк сыйбатын Домини дом, домини дом Ағы садықта қан күден тыннақ Көмнақты қарыя саға Көй қара күліктек Ластақ бір дегес күрдуқ Санюға қаратын ақабағы аймағын Кыяр қотор ки бол Домини дом, домини дом Ден удаған ауғы сауға атаға Деді кәнне кейістен кергерлеғін Танып өте хөт түктен мед баттақ сарынамыд Тон тейті чукалабы күрді күліктен мұд Олақ дейді олыма табы күрді сұталымыд Укылат тас осамыд Немес кей тас системі чучу тас мұрынамыд Әрдейіне хуын тербен күрді кәрелікке қарақтамыд Кейіттен кері сорды бұд сақаттан сарыдуд Нұтчаттан тұтым чарбай бұд Сыйты мир сындағынны мүтәрейті міріңе дәммет қатан бей қалтария сыты қылан сынтарияр бұқаты үлкеге бойыны болу бұд. Беге кебит ту селинде көкөрө берте сир о сирге кире силлете болла каллан ола калланга сарка берге түстө үз курбулаң орасага түллөр корбастанна тогуз Күрілі қатын түйін күрдікті сөрі сауына. Арай көрі берді чаған ауғы саға саллай бұд бастақ. Көйілі бұд чарда атсыға әрлікке қарықтақ. Кенкенеркен қалан ала барығы күйіла көтін кәлін бастың сәргетер қатаны түстім. Үйәттен түс бұдқы бұд дұра бұл ғыр күрдік дұғы кенде күкірін баран. Тонқау жүй кейілі көпсі сақалы сыңара ұран қайды ұратты өз тез қамса тауырды. Қарыған тұр
тағы. Этіні стәмбаран қаған дүргістой құммұт оғын қонырын үріп дұғын өлін саманны ген саңыла болығы. Нюрлын куа джиэ турба коту нэ джейдарим кэргэттэрбин киэнгэтэгэргэстэн ватақарақтақтарға отар кэрдэрюмэн татар тылақтарға табаңаң сытымын бока барыгыт бұдан жылларға бір алыя бір астыға Кенне тоғыз күннік сірттен тінен еліне тіңілі анты әсетті күннік сірттен ерген еліне. Үрді-түрдіуен абыттарын кәнне аты ақсырың ұрып еліне өсірі сұны біліне керес ерікке ерті күнне. Жүгінде құтүйтің оқтақ күні тәкірі қарға суалы білі бәт күрілір күніс күліге көсті бет. Күлімірден Ағарғымытына баққарасынан, бастың мұқаты ерге бағары көрін сұраға үркен, көйе көтін көн төттен тұтан тұран саманны ген саңала болыға. Жан бом жан ұрақсиртен ұйдаран істәғен суал кейті сылай бұтын болу Аспитин болу сыры кейте, Туақай бүтін болу. Сыла сопы тогар, сылам нанас, Кәретіла кәпсена. Қандергістай бұт қарды өтірді. Қонан ағым бәйен
Элен калла, нехиндеки, узбара, кулуга, джирунгунан калла. Джетикен, небеги, кибе, таксама, инайнана, ларада, джигати, бидир, табун, каргарду, тимир, тюпилетер, бесте, карту, нордоту, арду, тимир, сарапан, арбахала. Тимир, кункуле, кюсонах, агас, кюниситтен, сандаран, кюстер, тимир, сарапан, арбахала. Джири, хокопото, амахмагна, арджагаджагна, вода, садас, гна, уостис, хамсата. Хе-хе-лек, пенеталак, пенеригенек, пенурбанак, пенекереллер, кербеттер. Хоу! Икки унах мухан курду, керисахтен и тиллибит, таянок тору бакам, тоттағар нюрдақтан, сырдык сырай сыжайдақтан, эрбеллі бөтеттік тақтан, жандалы бұтса талақтан, уран қай ухуттан, тәлләк бәрі тиеритер, тәңнәк доғырды, қой бар ситерар, қолынақ доғырды, бола қайдан көлім. Аттарда ақсаннақ, көрдерда күттімнәк, о бақам, о ғото, бояқа да яқын. Детаға, қандыр күстай бар бұйын ере, бар бұлыға темір күрді бақы жататта, әрбіғын ере дейі темір күрдік тіңәрі жататта, тарбыған ере тарды темір күрдік тағыр жататта. Сүйін қаны сүрелеті, мұның қаны бұрылаты, инен қаны едейді, кейлі кепсі сақалы саңара, ұран қайды ұратты, осы сан сатаварды. Абаху ола алай мұқсал күйіліп ола да күсті ақты күнін көпсейді. Айы ола алларанан абаху ола өйенен әрбей дейін күрдіктіңе әрісістілер. Ол кәнне кейін тауды бәқотыңға тәңге дейіндер түнгіне түстілер. Қан жергістай бұрғы астаған айы қауытты тіптаған айы темтірді тұғысты түреуатты ағысты татты толы бәт серттен тұтан селі бәт серттен өн тәгіл дөдінін тәлікатшыдан қау дөдінін қорықтыдан тиері бұран түйер бітер бұрыт құры жұмбу олансын не өзгінен қалла сиғы қарбатта қая қаяғанан сер-сірінен абаху ола ағанен өй қайы үріғеті елінне. Анайбын, абабын, оқтан түхер мастақ, олан сүдер уақ, ортада үйді білін ағырып бәс көйбіт, тарғардагдай бұт, олан үрдақ, ұста тұлың ақтақ, ұран қайсақа ойады бұт, ұқтақ, сұлбады бұт сырылақ, олғыда түрірі бет, қолдай дұттан қалана қам балан, тәгілдай дұттан тәнне қам болан. Ха-ха-ха-ха! Где это вам?
Айы ола атын үрдігер түйәнағы сүйісті қарат байғауға айыдың қартын сайғанна керін қоғын кербінне суынан ұстан баран күн саралман тойын мөлберін байқытын тергенін тағар тиян кәлліға. Ампары Николықын ай ол күлі, үнні күлі күн ай ол, әрді тұрар рәйін жайғай қой түтіңірін құран отты расқала, жерен сұтылау күлбан күлі хүтчон көбіқчет, ұрыттаға сыстанға татын ағыланнар басың сергеға байын кебістілер. Анастылар желті еділер. Тыстақ баттақтақ тұбы маған сау көтерейтін олбақ кебістілер. Анастылар желділер ділер. Тыстақ баттақтақ тұбы маған сау көтерейтін олбақ кебістілер. Аяқ тұттылар қан дергістай собы күрдік дейін саңала болыған. Тойын көміз күтін көдіқтіран қарттағатын арттаран көрін баран көмей көбіқтен өз тоя саңа-саңыра орды. Жеті кеннесілігілен қоң үргүхін атқұрдық нүрген тақсан өлән ағын әнгер үст тұғыл сергетіге сүгірізгінна. Сүріқтері сөбіресті қарақтары сақайық астасын ауыртып тұста. Әменіне құлгерді келсіхет үстілер дауынна құлгерді қардарды құсысты бар. Үйхә ғастыртын үсті өті бұрысты бар, аллара ғастыртын ауыта өті бұрысты бар. Дейері дәпсе ұрауынна ауыттан чечеранне ұнна кетіт түлге кеккілі өрі көті үксәді үрі той құратты, ұрой айқал ұлатты. Вы услышали юного исполнителя Ивана Колодезникова, Узялданский улус. Перед вами молодой ланхасуд Юрий Борисов, город Якутск. Отрывок из ланхо «Бабый Батыр».
Бұдыргыжыл бұғылан нақмында түгір, ұрыққы қону қоқсуғыла қортты түгір, оқтылы бұд кеміме тойын рай түгір, ойын тақсар алы көміссар таңалақ, аламағай маған күннәқ, кәрттік қады барамақ, құтала таққады көғыр өбәт, көе қой ұрдақ, уалам барамақ, ұлу тұран ұлақ, орты тұру жағал дойду, тиң тігілі ассағаттан кенген өескен, үйінен тәнеен, чәчірен чәлген, көғырын нағаран тұрары бетду оғылар. Субу ааны дойдуны анаран көрдіққа қайтай дәстәргет мұңырын бұл батақ селесі ұтуытта селбенен, сер тымырыттан әбінен, сірлей жірлей тәбінен, құтылла соққылла айманар ұу әбі әрістерді ғабет. Мұңы тұр чыпчалын чырыпчыланды көрдіққа қарқа көстібет, тұруқ тас қайладды ғабет, қантайын көрдіққа өз біт. Тіктағы үрітмін өннәқ, үріме дұрғын ұсынна, қараңар бат қаллаңна ғабет. Сылбақ тит сұсты батақ, сылбараңымаған сұғыларда ғабет, әмәқ тейтәңірдес бәтіқ әңіне белі қамперлерді ғабет, қаппытты қанығылас батақ қарын белерді қампарларда ғабет. Жаду оғылор субы дойды келбер кейінгер, қабылар қабы орты тұғар жоқ-жойыр салығар. Ағыз салалақ, ача күйіғат тәлліқ тәқ, әтті алалақ, сейбікті ғыт көбірдіқ, өз салалақ, өгір күйіғат үктәлліқ. Күн кетіні яқсыты әлігір жүгір келіміз, сылғы сөй жөгі көсті бәтші сүрі өсті біт. Үнақ сөй айығыта ала шақшыдан қаламыт. Ағыз салалақ, ағылуқ мас барақсан, селігілі сайдан сіреді үйінен тұрар біт. Ол тұран ағыз салалақ, ағылуқ Махамедчіті, аналақчын қотын барақсан, сұбы күрдік сиян сана оңыстон саңара еңірі тұрбұта үхі. Салабынан күрай жәңкі қаланыға тоғы үнен тағыстақ бұна үрдік қоры оңыр берге әлек үт тас ол боқтық үкер қояс түнақ үрвәлек үрін көміс тору асқалақ үрін артойын хубайы ама түйені оңыр дуан дейін үйеріңі білібет жәе отчоғына олу ұбайым оғырдай бұт сана түгір тоғыз түннәқ күні ме әлде тоғызда тұлға нақ сілье бұла астақты ұғалы ұтығы ама жәе отчоғына жолық үтіме әйем тосты сұтыян қалақ бұна сылғы сөй жөгі түнде бұвала ағы ама ұнақ сөй айыда айғырыға бұвала ағы
ама де онтон бу уаллар моңуду ухту эмметселем сере бу уаллар аллара ди экке хайырдан тоң бу вару то булан аллах ралыр алта би су угар таңнары сабыр уян түсте хэне Аллах ралыр алта би су он арыма ата мана атыр быт арсан дуалай оньор адын баяр алтан сөрге оңос дуағы ама де Очоуна жолох үтү бәйәм төрді бүнән сұтыян сіңнен сұлан түстәк бейнә кекенә ексіде әргіліғі буаллағы ама саға кенә айыда айгырыға буаллағы Ден бұлытта қалланы қырдық татарып бүгі қаннера баран төбетіне олың үрі көлгенің күлігінші тамалан құтылы бұта қылық түр тұддоқ қылып ашығас тоғғынлардақ үрі көлгенің үлдер күйгенің ақ көлігі көл бұл бұта бетті оғылар Собу көлігі көлттен көтір қынаттақ үште сымықтан тие сіріге сүйірір тақтақ төтті тұбұттан тие сірігер күн көрәйір көлелі алас қадарқан тойын оңыр далбар құтын әмәксін кейі кені кәрімәе болан сақа кені сарыны болан ұл кені ұтығы болан олар бұттыр бет кенілер дейтіқ жон күннәқ көнәқ састыры күсті уақтақ бұғатыр олыны көддірін Күн кейті көмістес тақ саналақ, айы кейті адыңас тақ саналақ, алтадырға саттақ, айысқан бұқатыр болын ден атта бұттыры бет. Онтон болыр қомну қойыт, кемне кәнаға селін астыры реместерін сағына, кәлін астыры кәреместерін сағына. Күс оғаны күн сірін көрдірін, жолыры өссік сәбет, сұрғылыры өссулап бұт. Бүкіз оғыларым бұғалар бұлытта қаланға, бұртулақ болуы ден бұқтаран көрдір бүкі, күнне қаланға көйгілек болуы ден көретін көрдір бүкі, қалың әркенне қаппақ чегер үт бағынса күліңін қам қатан сұтыр бұттар бет. Жә ол сұтан көрегейден көө күз оға бірақсан күнтен түн тұпсан іспеті бет. О күрдің соқуаннай сағын туаларын саңана. Бұл күз кені қыланнаға таңас бүте тірейдік сұрдан көстір бол бүте бет, тірей бүте еті көстір бол бүте бет, әт бүте ұңуаға көстір бол бүте бет, ұңуақ құрдат сілейді өйе алыра жалқыңнан көстір бол бүте бет. Бәғәе себеді білін төрдөр бесті қатты сабы олан білейдей көстір бол бұты бетін үрін өсім бүті үрін егер үсті қатты сабы олан көстір бол бұты бет. Жә еңнері қыдарын қытыры түрі бүт түрт сіддіріттен тойон кенес кебеға аттынан рақсан бұғыл барғай тағалақ балағанырғар тіксен тиен келендер күнді күтвет болуық бұтыды ден көрдден көрбіттер. Онуға боллағана дарқан тойын оғаннер. Ағыз күні бұға аңардасты тұрозытын толқұйдан бара сәтті күні бұға соғытоқту сұтығыр тұрдан сығанылан баран. Оғаннер желек сұпы күрдіктен үребі туын өлін қомму туын қоңнырын ұлғытым толжы тұр бұды бет. Sir,
чулу уалаханнара, күнді көті әт буаларыға, оқ көрдік оңостон сәп курдук сейме энен тексен диен келли игет дагады. Ама таксан эрер күнім сардаңа дыган курдук сардаңа лахню урдах керен эрер күнім келбенін тэээн Келбеннек түннек күрегейден куа күшанғам аналағын білбеті тапталлағын тайбады. Ол әбет буалағына бұқа дейін күрді бар бұт кейіне саңарымаңды. Састақ кейіне баламаңда әмі ол әбет буалағына сарсыңылыр сұлағымаған көміт сарда мата түгіда серден туамнан өттік ұғы бұғат ұғы оңюлары ғар қайбыт қоп бұғат күстәк оқтақ Бұқатыр уалаңа күспіт дақсығам дейін тұлын әтті. Дебі тұғынгер. Әнері дейін қатыр әбілі күнді күтөт болуын бағалағы жонлар бүкен қараңа түйді болуыдылы білімнен дақсы бұттар. Сарсыңы сылаңы күз сарттаңызы тұғыды серден томынан үті күйіғі үс бұттар. Үғаққы болағына тойық сұт тойық құттара тойық тойын долу бұттар. Үрғыт аттақтыра ұлан ұйра бар сұлды бұттар. Олың қоғыт беттірі, олың құлауынан олы олар бұттар. Арай күн ортады болуыда күнді күтөт болуын бағалағы жон Күен көрсен күрес бұл жас бұттар. Жә, бұ көреске болар. Қылығыттан дейін ордық қылығыт бар бұл бұт, бұжыттан дейін ордық бұжыт бар бұл бұт, қапсағай жыттан дейін бәрт қапсағай жыт бар бұл бұт. О, күрдің бұға бары әрбей дейін күрдің әгел-дегел тән күсті әжонна тіксен дейін қыран қабыттар бет. Онуға болар оңер дейілік, отчатығар болығыны бұға бары қомуылан керен, қомуыр қапсығайғы қапсығайдаған күлің әрі дейді. Әнер дейін қытыры білі бұтчың-бұтчыңнары бұппасты тұрбұт оладыттар, аласы ортатығарын ардаста бар болан қалылар. Ол түхәм құсуралды істіктеріне арғақтығым аңардасты сұлан барчаланан әрін құрдық тұяс үрі құлырықты түсті. Жә, ол құрдық құмұр қапсығайқы қапсыға жаң үрін түйіні үміртіне дақтырына. Құтығы құрым нюлақ, соғыт ұрағыз қаллан екеттен, қара сөйді ұлаған қолырық, сирі бұлары күрсі бөз бүтінні көбіте-көбіте, сұбы ал бар айтта алақ балағандырын екеті екелен тоқту берді. Онуға бұлағаны көксіттен көнтісті, күнім ұлуғын жоны арғаттан тәйіне қайы қаным аймаға. Тірейіне қая соппық күрдік, уанна қартшы саға тірей тер бәс қарақтырынан өйден жүйлен көрін тұрбұттыра бара. Самығытын ортылықта үйінен түспес, соғыз соғатақ адақтақ, түйін тұлықта дейін әңтақ, сұбыз соғыз соғата дейіләк, сымырата сүңнен түспетін күрдің, сымырата сүрейдәқ, аан аппа күрдің аппа жаппаяқтақ. Ұтыя сұттағына ол қастаққа олыған оқты бат, оты оппыт, оты опырдан дейін, абаға атамағына үлі бетінен тіксен дейін келін, сұбы күрдің дейін толқыта оқта ұйықтақ, Үпсігіта оқ ұрғылақ болтыр бұдебет. Мөр жалығы
дал бар кодунини эме аксе. Тостак беятигер, тон кюэнгютигер, тон хоронг нур, дуруо буя, бокуду анчай, буолуну. Чигой ада уала, тик сентиен келен турабен. Олен диадаки, туака энилен, тик сент келлин дестергит. Таксанырыр күн сардаңадын көрдік, сардаңадақ нюрдақ керенірер күн келпиенін көрдік, келпиеннақ жүннақ көрегейден куак үз күтігар күндігі түет болуақ кейді семер көрін әсіл жар сұрақта көт естен білен кемен күндігі түет болар келен күттелен турабы. Легенде ордук күтеді күрілі күніс ұтыдан да сірдеден бұл оқыт суағы. Көрегейден қуаға алталақ бұттан анамыт сеттелеғіттен сұрас бұт суас соғдық мен кейден бар бұт. Тамара табатын курдук таганнаран сер сибет курдук симегет тагаран бир оксон диета эннери дирин кытыр даркан тойн ойнолган төсүгасы аргатта тейне хайым ханым жана абранда көксүттөн контесттө күнүм улуун жана комүстен да жан көрдө атта турда эннери дирин кытыр биле бары хумур капсай капсасы жыбыт бугатыр доон уаттар бытчың бытчыңдар бып басты турбут беле аттар ири гиддирин тай истинер масына тыгын кутту көрөл эгран тагысты дагыда бус бут бүдүнү буга бары өрө лехегеретен тиен абаа уулун үтүк мындаты экелен соң курдук аптылат үстілет данада суынаға көмес ұтырықтығынан сайтыл абытынан керен бардылар, темек келен пердер бестерден тебейл абытынан керен бардылар. О, күрдік үст түйінне ақ күні бұға өрі қолырықты, екке дойды олын долара оқсуа сырыттылар данада. Арай, өз қону көр өйден жүлін көрбіттірі абағы олын оды обырдан обырғы, өз қос темір келен пер күйағаттан бір қос күйен қотып бадақтар әбет. Оны оқа бұғалылар абағы атаманы көлен алар астығалар астығыр өйтек бұ бұттырылырттан кебеспет, тыңнан қабыттыра тілектерар қарарын көстіпет. Күстай қаттылыры күкір деке ұстан мұттар, қықта қаттылыры күбі деке ұстан мұттар, мөлті қаттылыры сен бір өліпіттен мөлбетші сызынан кебеспеттар. Энере гыналларын кытыры вот-вот-вот-вот бурдан обыр гобыл барай тала балаганнырыгар аңардасты тиен келен истетагына. Он йорттоң әме ақсын балаганнырын егер киран, ағыз бұқатыр уолан ке ағыз түйінне ақ күні ба атчатчы тәбінен тұран әйтшілі ағарытынан арияр, леп қан қалғанырын еттен киран, қалыр-қалыр қатынан кебестілер, тілер-тілер кылығырдан кебестілер. Етенні буаллағына, әма дәкіні буал бұтынығын батчы Салах Белеханы арген кирие билибет дегендер бебелер имнинен кебистилер. Ол боту дактырына вот опут вот опурдана бурку час кету хам баран катылак калган кайта бен кебис бита калгала кумак болан соккран токтан калла.
Жәді оғылар от оп бұт от оп бұрттаны бұр құпалағаны тұтығар бидді бар бұт үстті дағанда. Көрегейден қуа қаппақчылына қатар қаппақчылығар соғдақты сүйірден кәлін. Ағыз бұла сағалай соққа суғы оғыттан қалын бәгетчігер әрие тұтан баран. Қолың солу қоннор күбіні баттан баран күтудан үлтті барды. О, курдук, өрдү, өтөр доян набыттырын өйден жүйлен көрбетім. Арай доғылар бұчонны бидді алырад өйді келбер кейінгер қабылдар қабар тұтығар бар. Күхіл дірес пәдастырынан қаппақчың оғылы бұтығар келдерін көрегейден көңі от опыт от опырдан кестен көмісті. Күз оғыда барақсан қорғыппы қорғытудыттан қараған ұғыда ұрғысқай жәмчі күрдік мөл-мөл саққыран қырыс деріңді ақчалбаға өз кетен сұбы күрдік ден ұтан ұңсылталыр оқтады. Üp
бір чачаян өлімне бен түртіқсас бар түгірік чай көліт Çeberti miren ölümüne ben Gömüs teteriyem erip Gömüskem uta boğalı Karıstatarım ere karagam uta kalım bıhan ay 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 Ден ұтаның сұтыр оқтады. Еңнері дейін қатыра от оппыт, от оппырғданы бұрғы. Әрі жәлі Әрі дәдейіне құтығы Әй, маммадың тұғын сүре Amadaktı bedenin anyanan tılla Ağya konat hay kukhanı kudu setar Kolonu kudu noyağım bu oduğun ebe Ağya konat tellak etil giri sıdar teknek doğurum bu oluan ebe Nyegı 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 yegım nyegı danım sışana Keskiller keskiller di kamsanam mıt geçeri uçatlar bütün Keskiller yen tüste yak bit bu allağı Nyegı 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 yegım nyegı danım sışana Tığılı bütün hanlar ahtamıt Törür oğu tülketin tüstü on yok büt bu vallahı Yeter Эти бирэмэ айтыгэмэн ортаган эдойтуга дарқан тоны ойнот далбар котнэмэ ахсэн көмүскэлэр уудыгэмэн гэйтэргэ чокчулан қарақтырын уды таманнырғар сандарын эккеке түверт қараған уды түверт үре уудың күндік таңныры суққылан тоқты барар сеттірі бағаны үйді болан кәлер сеттірі кәлей үйді болан қайдақты болу оқтырын бір бәккелер тоқтырына арайды олар уалладыр уаллара олодыр олары алттан расатта қайысқан бұғатыр бай бараллах байнай бейбет бұлдың алтын көтіған бұл барғай тағалақ балағандырғар келдірін үллікті уран кебес Бітті өз қардақ бұғылсыға бұғылын үлі баласытта. Арай доғылар кейрен әрі баран, оды оппыт, оды оппырданы бұрғы, көз үттінің күдеттен бар бұт сұраған етті таңыда. Бекебі чырас-чырас сеттерінен қайта барасы ұстында, қалың-қалың сеттерінен дәлберді барасы ұстында. Уардар қаны олғынан өнеуді қығырар қаны көксінен керді. Этені болғаны аласы ұтығар үріс үрін бітігірен тағыста. Юрий Борисов, город Якутск. Вашему вниманию потомственный исполнитель Олонхо Аксинья Степанова, Мегино-Кангаласский улус. Отрывок из Олонхо Кюнерили. Кюнерили.
Зилым был джагыктах, бырал яры, быраман мындаты гары. Урук кучылым улары бат улаға уарғаты гары. Эрге тәғы жылым әді хилі хәргі ері кейіні гары. Бос қобастақ, боку ері сүйәқтәқ, бор салғын құттақ, боран ұран қай. Бұр тұтыру баран едойдуға, иті дейін илі чақчы, ихілі итілі ілігіне. Икі атақтақ, иннінен сірейдәқ, иті қаннақ, әгіне бәйелі, хәргі чиер ет чақтәқ, ұлан юрдақ. Ухаты мұрынна, құран қайса қабарақсан, ұжулайнан оқсулан тұру баран. Баран ядойдуга, ити ден иле чахчы, ихилле итилле илигине. Субу сардаңала, жоробуан хала, хотун чахтары туахтадон курдук, туналыян көстюе готтен ылата. Сирси бир ие хотун буаллагана, сири ихиттюгеген сағаттан сирие де сиксиктенен тепселленне келлен. Тарғанан тарадиян, аттағ байғал атақтанан, бұсқаттағ байғал мұннуктанан, сикай. Байғал сидиримденен, арандал та салыннанан, үріндел та сүріттенен, той бордуғыданан, күхіл кумақ күбітыланан, қара кумақ қаймыланан, таран тарадыян тақсары, арысы Аллахытар, араға селге ардайданан, сүйегейнен сүйрігірір сөрінелге сүдірінненен, үрлі үксі тұрар үрің тұнағынан үйеджиен, сирия қотын барақсан, сіден селгіле нарғыр, Айгыстан, анат менен айылды бұта, әбіте үхім. Жадуа доғор, туа қадағаны тәңе соқ, той сар бұл күннағым, тонтой үрден тақсы бұт, үйгілір үрі төттіттен, туалары тоғыз он сахан, тәлік өтті төгірім тәлік, айгыр силік бәйек келек, ағыс салалақ, арыма алуқ, мас ағынығас айы андағырадақ, арағас маған қаллан, алын күрітін аға түхен, үрдік мәне қаллаңа, өтірі үйінен іспітебет. Бұбарақ саттар, ахары үйінен тақса тұрар бұт, сәттіқ, сәләннәқ болу деннер, ағыс нуағайын дос қаллабалары кылба, маған қыталы күлірім кынаттарын намылып бұқұрдық таңнары қуағаған түспіттері бет. Бұ ала сұғы мұңынан біз қалжы бат бұяңнақ, олар дені білбет ұлақ, бай талым балықтақ, көміз қатырықтағынан күнділірдеқ, күнділ әбі көәлергер. Тылақ бәғі дейбаңна бұт, мұңқалақ бәғі бадаңна бұт, тулақ бәғі дадаңна бұт, аржақтақ бәғі аданна бұт. Субы дойдым соғырғы өттіндегі сол бұтчы көрін кәбістеққа. Тоғызда қардақ соны қосатырдыр мұқ сұхары өрі жоқса тұхын туарайдан туралларын күрдік, ұғылды ойын тақсы бұттар әбет. Аңат мұңа таласығы арға өттіндегі анар көрін кәбістеққа. Ағыс саста қатыр қардың әхі күлім, арғай бұт арғағын түйтін арғы баттан кәсбітін күрдік, айғысты үйінен арғылас бұттар әбет. Сайынлар салай бар сарқылы, қалай бәтәлі әлің бар бат барақтақ, көәлләрі тән көппедіқ, көтчі құстақ дайды олам. Жедуа доғор, жейіз баран келітің тенгі қолу көрін кәспітім. Кәтәғарин дек оларар кейі, кәғасаға болын көстір. Оңа дек оларар кейі, оларсаға болын көстір. Қаңаз дек оларар кейі, қараңатшы саға болын көстір. Сол аяғар бар кей, сор саға болын көстір. Оңны құлыған келілі қуырық болам берді. Ол күрді кәккерір әдеттір мастақ, сүйрен кәлір сүгелек бұғыралан. Кәдір бұяқтақ, чабырғақсы чабычақтақ, үріғыт ұйығастақ, қолың қоғдалық мастақ, қолықтық орду болам. Жадуа доғор, оңа декі ораңа, орайынан көрбі, тортотынан дұғым мұ, тортотойды дуаланы олары түспет бұғылақ. Кені дедік кейі, нүжі баран сәбәретін көрдіққі, үлебетін сабағала атаққа. Бұз талабыт балыр күрдік, бұп бастығыз бұтчыңнарыда, қастабы қардағыз күрдік, қалың мәңірен қарыларыда, сұлабы дүлін күрдік, сон жонда саталық, сиярығала ғат күрдік, сырыт
кырдык, сырылак, сырайдак, балтарыктак, откырдык, маланнак, кетесистек, колон аксым атым, коңурутун курдук, каңсарадак, сыйы мурундак, эредеинек, үнтер бен курдук, эрилкей ырас, карактак, икки уаттак, сайлы утар тутуп бу курдук, көбүэле куастак, алта булас колубурдак, дада буурай сарыннак, үз булас колубурдак, үэке өрөттүктек, без булас колубурдак, биэке эри биллек, күстек көкөрүңнек, бабый гамайгыннак, букатыр гамауан. Кихи болла, букихи болла, гана ага сурак бахагар арык болан иллер албан жахата тогу сурак бахагар коба болан чыгдарар сон жахок сурага ортодойду олур орулур вактага күнулуун күрүлүр күстега күндүк усталак көчүгө маанатта күстө вакта күнөрүлү букатыр диенебет. Бүгі біт боллағына бірді қайдағыттан, бебейді хән өске біт, икілі қардағыттан, әйелі хән ұлап біт. Сетті сүйчі мәчі сұржығын ұмайын, сұрдан көсті бүті көрділі, сұрайдағы жүгі сұралыма көнен, күс оғабалыстағы біт. Ике күрдің, ике аяған еріме желен егер итілден өске біттер. Жээлерин уаттарын тас өттүгөр төрт ампар туолор тухар үрүн кара түүлэкте көгүлүрүптэ кылынар кылаатта кахытыр байдага биттер ол курдук кинилер жээтөк жону багастарынан чачаяннар коюулар кыр бөтөннөр калын каханан картчы кебиэннер соон салына мок сообраганнар үрдүк каллаңы өттөйөннөр кадан каллаңы кардагастананнар үэхэ үлгэрде күз биз уху үтүргөн биле күдүэлери тоң айбеттери кийрелери боллар кинилери ээннерин кастаанын элейдерин бараан ээлерге рэппедегиле булатыллар нетеден агаларыгар аяктап балак аманастерин атыдан күхүңү кемге масчыт сайыңы кемге отчут оңостуга демдиэн уалан кихи ордо тур болбут. Балта барахсан буаллагана жактар кии быытнан кийиске кистенен саарбага сахан буобурага сууланан утуян нурайан барда түлүк түүнүн сагана кыыс огобаттадан кигинаян какынаян дуаякын тоюгун туаян ийаякэне диитинетен эрейтенен иедеян барахта адам онуахабара убайки ухутаптон уктабаттаата котой канны карбаата тоох тутта ким кирде диен кахырда кыыс огобас барахсан кигинаян каканаян туаякан тоюгун туаян ийаякэне диитинетен эрейден ие деген барақты адам. Hello.
Идинис тембарон увайки кабар тордл кюрда уяр гордл уардайда ол курдук ген тойуктан насаманнык ген саңалаг боласыттам. Иди курду куту ясат тахтарна балаганнарын өттөн күр жагынан бор күйгүнөтө чабы жагынан бор сырлада бийгибит сул бокалбыданна тагыр жагыстанан көрөп аттабытодогор аңара тахта бирилиле оксото карактак темиркиледи кийкелем тоң сыяндар бая турар бет белеадан суадал бабеле бийгибит таксыбытын таба каракта табыла темир короб Кебергеден каңаз деге каньяраннан таңказгынан дара бабиерде аман аман аяган аппача атан кебисте онуэха кини бейлэх туаката суанан туаян тоғысы тыйда ыпсыда суағынан ыллан ыры ыстанна Мүйәке Мүйәке дара Итини истем баран күйсте уақтақ күнерілі бұқадыр чеген әті дәлберді барсызды қатыныңуа қайыда барсызды ол күрдік ген тойықтан насаманлық ген саңылағы болы тұрды. Кырбынды
жүр булан батаһын сулпытаһын ылады уучулай катара сесегеге оксубунан кирам барда итигенне кылана кылана кырган кирам бардылар үйөгүлүү үйөгүлөлөр сен кирам бардылар аны дойдун атыяк тагу курдук айматылар туруу жагыл дойдун торду ела укурдук долготтулар бигибит абаху болун бигибит абаху болун Юхэ халла нэрхэдин дэки вэглүүдэн баран өрэхэн кэбистэ төннэн дүэнэстэн гына сордох согодох сотодоттан сөрүү харбаалын сирсэттэ бэчэтне дирингнэгэ сиңнэр баран түэрдэ бор сарай бургал жынсада өлөр күнэ өтүрэтэ үе гасмыгынан этаны гылыңнатам пен хинэриген хай хай Нарган атан андагаямын диан амалы яна яктатта идичени истен баран күйсте уакта күнөл бухатыр манны кийни үлэхэтганнакка үгүсүлэни камна үйөтүгөет дисаната ол кеннеттен кайбы коппу кийбыытынан ала жетер эргилден келле жетер келен көрбүтө голлүбөтүрүн кемистаңаста хүрмэтчи маганатта бугатыр кийкелен турар эбет ону көрөн бии кийби кийрар кааны кийрам барда жабин тиритин кетте уадай каанын кананнан көрөбо Онуха анара кийде үңү батас курдук өтөр батары көрдү бык бил курдук бал тел кепсетем де буа мен де таке саннат тана тарадылык та аныгыз саналак ай аяма Кандастах кинулун китебен Эон котуна балтыгана Сеттесга чимети сырдыгана Умаяна сырдан кэсти битигер Дылы сырая да хичигея Сыралы мана куана Тек сене келем Бьерере, бьере бет Беле талгана биллере Хоз деде Итини истен барын күсте Уақта күнерил бұқатыр чеген Этедел бір басасты қатын уақайта барасысты Ол кеннеттен күргі күтанға болды Оқсу уақта қолығырды Бирый орылыр отут қонуға білі бәк асты Икі ялтон қонуға ачаса аспытын кенне Үсі тоғысон қонуға томты туалыр чуға Абытын кәнне күсте уақтақ күнәріл бұқатыр бәдіуақ түрін бұйығар бұл тәл тұлла саттақ қайсаңылақ боласыттан. Ара-та-та әміне туамай, анай туанай, абаққа бұана. Тура тут, қара бұл
бет, и кытыстарын тебегайдерінің күйе хайы оқсутылан кебістеда, ытыс тағынар ғыз қарамады болады үстті. Күйті соңы тоқты соқ, бейтті мәліскінан қалды. Онуға бей кейбі толпы не қолодиян, көрді ғана ағысадар мағалла бала, қалдық мағынанның әрі барығай бастың селихін орай көр ол боққынан оларыр. Тоғыс оның томтой толпы тұру ялан қамар болпыт, төс мастылас бүт түппі қыры түйей бұд оңыр күллір кәтті селі оларыр бет. Оны көрін бей кейбі төс мас болпыт түппі қыры түйей бұд оңыр әңіл бағын туайын әттәбден керен барда. Онуға бар оңыр кей оңчы табағыстар бат, оғыстаған Туара кота хотят, хаманнык я на галах бола тура ребен. Ахула танья, так то балхай то якой, кием терган корудо колга кына нистекте, и саз бейле кюкар сыластына, и рингай то яньен, ар то я на галах бен кемска санала, кюни кибей котынген, кюнди елек бен сор казадар, арык баллар волденнер, эйе кагыттылар, дедем, идини Истан баран күйісті уақта күніріл бақытыр. Жадығыр, әнәп пікінен болдын. Көй кеймер көміс орып баран алаға бар барғаққа деді. Кені деді кейі түңпі көл сағыны тұры тәдептерін көңіт көтітті. Аңқайда қала сағыны қайта тәдептерін айыннады. Үңкіріс көлі ғызғынны да төттірі сөргі өқті. Қөлір өлі жөз балыға болықсын, ұмсын чалым күнін ұңға орыстың сұндыл янтағызды. Кытатай бақсын тымыр баттыр түнелер тәл қарақата байден күстара. Убайден ұмсы қолырықтан керді, білігі кербетін керен, таман аман аяған аллатша атан кәбісті. Әчекия, әчекия бін кенәрілі бұл қатыр қайға. Итіні істен баран күйісті уақтақ күнірілі бұқатыр. Құдой, білігінді, сұллары күннақпа сұрбатыр еделі әқпін, ұрары күннақпына оқсыр еделі әқпін, таптары күннақпына тағыр еделі әқпін. Аны сөбілер болаққына аяқ дақтар болуығын. Ануаға бары тыл қара қатауы күз, сұлла қара баллар күн сұрбат, ұра қара баллар күн ағыз, Қарабалар кен тағы ден татын яқтына сұрытты. Бей кейбі сұллар күннім дейді сұллар қатшы сұрбат тауырар күннім дейді оқсон құғырғадан барда таптар күннім дейді тағын тарақ еннәді. Өлірдім өрдім дейді санат күтадай бақсу ұсыл оғыр бейім тағым үкіне тұрды. Әмәқсінне қоңынер әмей күттір әмсәк қатар ұрығы ғыз түгеға күстарын өләттер әннәр білігіні тұтаныланнар ағыз күрілақ темір ампардарғыр атағыттан таңдар аян кәстілі. Бүгі бүджелер күні үдіреді қалар күні қаққалада үйс аз бәйелі құрын айыт оян үрін түмін әлөйден бары дуа қара түмін қарыған бары дуа дейін ғытан соған кәспіде Көтен тұрбынын тиен үлжіде әтін үлбірейді кәстілі кәнейді. Онуа қабары қаллан декеттен тойықдар ғоно үйілдер кәділі күннам. Ooh.
кепки көрінгін өлес қорадық атана қолым. Онуаға бейі кейбіт аяған атан көмен көнкетін ұстырындағыны білбәкі ұйыстықсан кәбізді. Ол кәнеттен әтуін әлсіргер, әтуін әмбарда, еңерің әлсіргер, еңерің әмбарда, күрілір күйі көсті білі кәлі орылыр оғы онлығы түрісті де соғдақты бұғадылан кәбізді. Бейі кейбіт селлерге ақтаға қарияң селештері мұдықтары сертті лөгілі тартан ағылан күрғаста жанырда қытадай бақсы ұсалуға бейім там үктенен кәлі. Жетер кәлбіті сыя бастақсында, насылайын әт бастақ, еңгері үлтерен бұға түр күйі ұтыян бағығардан барды. Ол күрдік ұтыясы тағына, оғынер күйі олы оғы ұқтан мұта елінен көті өлінен жә орта тұғар бірді бар болы түстім. Ауләттан, күстек уақта күнәрлі бұға түр, ұқтатарды ағыз қоз баста, аламауда мұқатыр, аларыптан аяннан, үлі жақчай әрі бұлақ, құрдық чай, құрдық чай. Олын нәрі аба ұғыл аяғын айдан әмәнні кәбі. Муяка, кестах муахтах, кенерле бохатер, сераядах ичигее хралман куану тангар. Батынна қырадық, тақ қырадық, таңындарын, таран күлін, таран мен бен болақына, аныядай деген, адыяқта қоқырадық, аймағым. Күлі-күлі күлгітін таптайы, оңу-оңу уақытын ұмырары. Ден күйе тұтан күлдер істеді, саға тұтан аллар істеді. Үдіні үстен барын күйісті уақтақ күнерілі бұғатыр чеген әті дәлбе барасызды. Қатаның уақайта барасызды, ол күрдіген тойықтан насаманның ден саңалағы болы тұрды. Қарапында Сөрі қарбаңын сірізәтті бәтендірің яғы сеңнері барған түйерін ұй бұданы ең ұған кәбісті, күн бұданы ең үрең кәбісті. Өстәқ пін әрдім, састақ пін саннардым ең алаға жиетер әргілден кәлім. Жиетер кәлін көрбіде әме бастың сәргетігер өйгілі бәт үрің кәмістаңызда құрыметчі маған атта бұғатыр кей кәлін тұрар әбет. Оны көрін бейі кейбі кәлбітін көрін бұғырдық ең тойық тұр ұрғалақ болы тұр бұдәмет. Бәйе ғетегер, дұрыбы бұа
Аллона, кем келена доробонан, тос койдо дьетерегет, тос каллан, үрдігер холоқтоқ, дура ботру дембен. Потомственный исполнитель Олонхо Аксинья Степанова, Мегина Кангаласский Улус. Для вас, Олонхосуд, Василий Иванов, Челябагалай, Нюрбинский Улус. Отрывок из Олонхо, Корлаботу. Былых бор бластах, ердях серине барахсан, серей тинг-тинг лаган чесаясин сағаттан, тэнеен тэрбэн сарадия сарбая бюнэн уэскэвэта эвитэху. Ба аттах дойду жар салыга дулариер олор юар, кэлбэр кейдэгэр кэн уарик дэ тусуллан балтайан турар эвит олында, кэбна олор олдар эвитэй дэн кэсэйн кэрдэкка, аниуэ таоккотойон, ваннаан туамаян хотэн, ыэл болан, ыэрүктэн олор олдар эвит. Кенедер икке олақтар әбет. Уадларын асы тауыз қаллағын ұлғатыға тұра түрі өбет, сындыз күрдік сейінлер сығдам сырыла, жұра қаратта, жұлыруя жүркін ба отыр дейлі бет. Өстарын атағыз бұла сұхақта қайта алмақ ба дейлі бет. Оғылар беркес әнелі әсен жәдінар ұлған жан болу лапыттар. Уадлар ұлғатан бұғытын әті мұғытан, сейін әті сейтан, қолын әті қойдан.
Халландия, как они стали, халлана, как калыр, везде, как дана, есть авардыр, кунде, как дана, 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 кунде, как Бұт-бұт маңнан құрды қарақты көрбіт, қаптағы жұғытынан сотан кәсіпі күрді, ұаттақты тәкке емнәк. Ұла ұтырынан сотан кәсіпі күрді, кәрі тәпке ұаттақ. Ұаттақ. Таңыз бітай, әті көсті біт, әт бітай, ұңа көсті біт, ұңа бітай, сенейті жал кейін көсті біт. Көрі вақыттан кәрі қырасығай күз болылапы. Теді көрдік, үй тұраның жой бағыты қолырдықта, ара бердат, тұз арқады екістан, тұйыз тұз ал кезді, сереләс селесі сәрем барды, дұбын доқсын қолырып түсті, қара қапсығыр қақайды қағырда, ұлу бұрқа ұлуе ойны ата. Тұз тұға үрі баршаланы түсті дағаны, ұлу бұрқа бұхыттан айталымық вағытабы соңа бұсаға тәхілдер астыға. Ой,
Мылтым айталыма уа эрелек Суолуын мердәмен, тонсуолуын тордамуын, Мырар кәмін буолу, бото бойдак буолу. Нередіңгітті, дүркін баудырғата, аниге тауқы тойын саңсағыра санда көмісе тұртал дәуінді тұрып бұта беді. Құғылы тұрғым, тұғыр қылын ұлығы түгір, тұрға тәрбе Сындыс күрдіксі жылар, сыдам сырылық, жүрі қыраттық, жұлыру ер нүргін бұтыр. Оғы сасқар, ұқтықтан ұқтымы, сылыяр сасқар, салақтан санымы. Үсті күн өлірін, идеи еңнерін, ажырайы анығар баттаңын, үйі қоту көтілінен, үргі талан үктілінен, үйірін көтін үрін жүрін әргілін. Денестен барын оттады жүрінің ойнер ұлуы дуалына сабарықтан сәргеттен сөйірін ғаяқты сиядан қаптыра қалдыған қажағынтан ғырғыртыр. Қыранжықтан көппі қырылар күрді қапқына қатаны түсті, әниеттен көппі тәрдәу сұлар күрді әлиян тақсан ұлыр берді. Ғанна тұрт арқа де қойып бұта көтіп бұта көбіяқта сөйденен ұр көе қалды. Сығынақ мағасылары сәрәптер бұта сырқан әйбі олан жасқия қалды, әмек мағам тәрісі сәрәптер бұта кәйінай бәксім олан әнеліе қалды. Тоң мұхаты хотер әптер бұта тойын кейіп олан лонхуну қалды, қатын мұха қайта әптер бұта, қатын жақтар болан қағыты қалды, қарыя мұха қампарысы әптер бұта қаттығына мәқім болан жасқия қалды. Бәс мұхам тәрісі әптер бұта бәте қалай ол болан бәғіне қалды, ғырқатылаға тоға кәстер бұта таңяқ ол болан тұғы қалды, өт мұха түрісі әптер бұта өкілі бәркен болан өгілі қалды. Ете көрдің өрді өтер дөйіннан, құртуяқ олайын субырышты тұтан кәсіпі құрдық, қанжалыс қарағаттық таңдырдан қалайын түхәр сергер тиян кәлем баран атабарақтан тан түхән түхіттен атын емерейді ғанда қоғырысыттан сылланылла дойдуар айынна деді. Дөйгөй отабарақтан кестен жырылата тәркілліп ерен дойдудын декі түхә тұрда. Бек ебі кең-кеңді қардығыла кәтік-кәтіктік келейлен, ұхын-ұхынның құллан ұрақ-ұрақ түемтілен, алдыра дойды декі түстер түхен істіға. Ол күрді қылдыра дойды декі түхен түхен істіға, әлі арай суалқа, ажырай аттаға тұрар әбет. Ванна сығыр бұсты бұта көрдіқ сылларыта сұрды, біз сұрдан батақ сұрайын сылланната, қайық әді бұта көрді қасбақтақ, соғыта қарағынан, бордағынан, сұстағынан, бұдылыққы көрін баран, ақпа-жақпа, маған жаман аяғын ахан, саңа-сағарақ сазарыта тұр бұта біте бі. Бұйы-бұйы-бұйы-гүй, дая-дая-дая-ка, ғаржалы, арта таялаты ғарни олыр. Тоғыз қолан ұлаға түгір тұра тәрбет. Түндіс күрдіқ сыйылар сыдам сырылар. Жұра қара аттақ жұлыр ер нүргін батыр. Аяннақтан еғінді меген байдатар. Обайым жылай бәға суалқы мана бұлыран тұрыр бұты. Үрдігінен үрін кейті көті тәрірі болайан ебітті. Анығынан сұр күдәғі сұр күтәрірі болайан ебітті. Тоң көмінен көстіңін ұртадайды. Орайынан аңыр
Удуаланын ахарарара буалаяган ебете. Ахарар күннәк болақына мәләғеттен бәйін қорғытыр. Мегеттен қорғытымар дебете. Дән аян бігі диетек жаннар топ-пұпытын тонылып пұт. Құрбабы пұтын кыларып пат жаммұт. Құрбабы пұтын сұппап пат жаммұт. Тағылағу баға құрдықты аға сауығым. Аппақтар бия құрдық аппаға семеғым. Сұтағы тұрбас құрдық. Суалгаса хуагум. Эденестен баран ортодой дорынан ойнур улуду балана кейран хана кейран кейл маскурды кына четаттада қалса маскурды қана четаттада сорум маскурды кына четаттада. Сереттан қарағаттан сиярып ота седдегіне тоғында қарағаттан қағаттан қатат ота саққырағаттан ма қараға ухан декум сатардан убайын шолбан күрдің убайын тарымната қағын қараға қағын декі қағын ерасарда қатағын шолбанын күрдің қағылатты байда. Уаннак ырбыке бетерен тыллак болла саң сагара санда комиссия туртал я ойну турбу тавте. Рабо хырбу лебен ұчыры юққуға күстебет көлдіне. Бұрсыре бұрқыл жұсоту қынақ қынақ бәтелек бәлек тұмсын туын. Анағын абадын туғыз тие көрге бару. Ата бәйәғін ұмсанлары ұрамын, ұжуғанғын тұтамын, тұртайыңын тардамын, неттенәрі ұрамын, нестен тұрамын. Күнді күксігін көңіті деп, Semin uyuğa kün küdene zor semsede kukakı halga onur vok vok. Ne diyetelerden ana yiğitlenlere devirli bir tetihilere geldi bir pücanlar bıhılarına orullah orullah oktuğan eller. Үйлін сағынаға сөмкен арзығыр ауыстар құрдық, үст күнінде құныма жетті құрға қамсан көлбеді әсіріттілар. Жәрдес күнінде үйінітігер күріктақ бейлақтарын сұйыса сарданаланынар қыланса-қыланса қырбаған барбыта қырылына қатын үлейлері тағынан кер үлген кәвістілі торқы бейлақтарын ұладынан тоқтылы уақты ойдас бұтыр тоқтастана қатын үлейлері тағынан кер үлген кәвістілі. Сабылан матастарын ұланына часқия-часқия да бәған барбыттары мехитиетін күрдің ялда қалбытын үлейлері тағынан кер үлген кәвістілі. Әргістан үйлерін ұландар өгіліхе-өгіліхе сұрты түсіптірі. Үрве құр әрбіға құрды ұлда қатын үйлері тағынан кер үлген кәвістілер. Тоған бұттақ, жампы сүлі қастарын ұландар ұйылай жарын ұстыл ұрсыптірі тұхтастана қатын үйлері тағынан кер үлген кәвістілер. Бұған бұттақ, мәрілер мәсіктерін ұландар кетігайдары тұғынан кәлдерге деха өне ауыттар қыпқыры түйі мәсік сағы болтын үйлері тағынан кер үлген кәвістілер. Ол кәнеттен қылансы түстілерді қығыл елілерден, әккірі түстілерді әт сұлтырықтарынан әттіхен бардылар. Ойысты ауаджетілді оқырақты ұғатылдың ақта ұлаған үрді ұрға сонна ұрған қайсағы барақты ұлағынан қардағынан ұнағыр ішті көрін. Ұлымын бұл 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 ұхылын сұлтығын ұлықтан ұқсы ұтырдылар. Сақ қығаматы Кенелер дейтақ жанлар ұқсыз бұттар ұртуды жуа кітті білінді кен қаллан кәдің нәтік рас қаллан ұстыйды маған қаллан болын үйде түйе қаллан өлбәді үйде сардыңла қаллан саппарды тұналқанна қаллан тұрды ұрда кетбеніне қаллан кеттейді. Итемер бұғын әрсен түсті сұдуан бұғы тұрды ауылата сабыла
Күріктақ белақтар бер тұтпа қыланса қыланса қырбаған бардылар, торқы белақтар бер тұтпа тоқтолы уақты бойдан бардылар, сабылан бадақтар бер тұтпа жаскея-жаскея дайбаған бардылар, үргөстен үйлер бер тұтпа үйгілі-үйгілі өтірістеті үйтілер. Есе қырдық, үйір ұлғырды қолуңын сылақ туарызға тоқтолы суға ұстыстылар, ол ғынан бара ликке ұстуға Тоқту берділер, бүгінен барын салгеме ұқтуған бардылар. Орылаға орылаға ұқтуған бардылар, қыланыға қыланыға қырбаған бардылар, сұмарынан сұмарынан сұрпатыған бардылар, тәбейхері тәбейхері тәбейхерен бардылар, қабырынан қабырынан қатайыстан бардылар. Үйегіліғі үйегіліғі өттіктіған бардылар, қағыдаға қалбарыстан бардылар. Өл маскүрді күтті құмаластылар, қабдағас маскүрді қайтасынестілар, өл маскүрді күтті құмаластылар. Еңгердерін тиха қарсаса жара тигір қостар муастарын тихан көрдің лачығыр хат үстілер. Қақай күлі қарбаған бардылар, әхә күлі елхән бардылар, бабыр күлі бірақсан бардылар, сейған күлі сейіктіхән бардылар, үз күлі үліскәлінік керістілер. Солуыта суақ соққыр созуан ванна болла, бахатаға белі бәр, балай бардыма ванна болла, құқаға суақ құлып пайда хыта ванна болла, тылағы уақты бойында хыта ванна болла, саңылағы сырпыты хыта ванна болла. Аңар қарақтағын ғала хыта ванна болла, қараға суақ қарбы ғала хыта ванна болла, кәләғай кәләпті хыта ванна болла, жүләй дөр күті хыта ванна болла, саңылағы сырпыты хыта ванна болла. Кемеллахты кейсен бардылар, кәмінақ ері көрді, кәтелхен бардылар, қарақтағы қантар құрдық тардығылхан бардылар, яқтағы яған көрді күстен бардылар. Жолайдарын тиха, тебер солур тихан курдуктан кына, чечегайдары тиха, чугунай ховардак тихан курдук чункунан, чункунан, табыркайдарын тиха, тебер ховардак тихан курдук тинкелан, коқсуларын тиха, коңда юха курдук көбірген оқтуха сырыттылар. Үш күннік серге үйгүйлері хеденіне, түйек күннік серге тойықтары чулдарда, бес күннік серге батастарын тихалын кына, талта күннік серге атақтарын тихар бойында, сәтті күннік серге сырбатығар тихастара үхеліне, тоғыз күннік серге тенгілақтарын тиха нергейді, уан күннік серге ұлыңақтарын тиха беленіне. Есе көрдік, үйер ұлыр ұтық құнығын, ұсталақ туарасыға тоқтолы суақ сұстылар, ажарай бағаттаға кехері болдар, ине қара көліхіне еріне қалайда тыңны бұғары қылқады қоқсын тиха көрдіркі әте. Еріңі мәйеті едейді, қақ мәйеті қамса ата, салақай мәйеті тұймарды. Сихин үйе қамса ата кейіне тағыста сындағына сыйылан сылайын барды, ақсын бәті тақса ата, тоқсын бәті тоқта ата, күйістақ бәйеті күлге дейді. Күйістен күйек көйік көлі өле саққыр ата, мұндықтан сытыңнан маш өлін күрдік сытыған сыңға саққыр ата. Тәқтер серге, тәмтәриер болла, аппа серге, атмұт болла, томтор серге тұру елір болла. Ол бол бұл күтірі, аны ода, кейлие барады, өгөйді, өттігір, өрі сиян тахарам баран, төбетінлер ойынан біраған құхындар біз екі өттілен қарып өрі қылла жүстті. Орытта дойды ойынан ойынур, ұлу ұтығылына, жүра қыраттар, жүлру ел нүргін бауыр ұстанын тиян сабылан батақызанын, абағы болын мойдақ бағын бұта құрды бұхад айбан өзіран кәбісті. Ол кәліттен көңдөй көксін көңді тәпсен, ғи ғиға күн күдәлі суар сәмсеті құқаққа қылған онда. Ол кәліттен аңи ғотып, бүріктен үстігіл үзлөлі бүгілі әт алтта тұғыл, күлім аллай-аллай алыры саат ағыс тұғыл, айдар-айдар-ай қалады тұғыс тұғыл, тұбайы тұғайы тұрғылдына, уан тұғыл ұна-ұна ұрыйданына. Сақам сирин, құрықты мұры бұлан айылы бүт. Ол ұты ойын тақсы бүт, тұжуастас қаялардақ, үшвестек құлыл ена әбейім. Манылық құлан айылы бүт, мүтей бүлі әбәбен, үргілір барып сырамын, құхынлар бар қолбамын, ұруй құл әттәмен, тойдағам болын ұм.
Суд Василий Иванов, Челябаглай, Нюрбинский улус. Перед вами исполнитель Олонхо Елена Маркова, Намский улус. Отрывок из Олонхо Джирыбна Джирынатта. Коқонуқтар олары бұт оқсығулағы орғаларғар, Әргетегі жылар үлбістәғ иренеғын әрдерігер, Үс сақа өз күлігіне, төет сақа түрілігіне, Бес сақа бейілігіне, Субары ғыран тұрар,
Агасилех сагла гатанах менгвеннех, ане дойдуден ананайыл бутебтеу. Сирия барахсан симяктех сирихит сиксигин сагар дагаттен сирия диен сиден телгенен тереден томтойот уолан уэскүрүгер. Тулхадыйы диен соғыруэтнен туналғаннах добын кайатулаханнанан, айгыры диен арға сағатнан аңатыват аңат мора жайыннанан, холборуйо диен котугулатнан бұдулғаннах мус мора мажоланан, еғанне диен илнетнен менгнех итибайған әрденен қарабайғал қаймыланан көк мора тулаланан көр мұз түгәқтенен сымарата сыттықтанан қайырта асқаппақтанан өң бор үріттенен дұй бор күрістанан сенне жәркен бәкеннәқ сібек кібичік оғырдақ үгізел бәқ жүхілгеннәқ кеме суақ кейіс өхі қалың ақсанақ қамсыр қарамай илі чечер сімәқтенен айылан өскен тұрдаға. Бағыс қаттығас тақ, арағас маңын қаллан, ан бастан айылы тұгар, тарағай табак ұлғағын, чәчәтін сағар әдәғіттен, тарғанан тарадыян кентен кеберен, том тұхуя туалан өз көрігер. Тулағына тулаңны ден, тоғыс өргістіқ, толымын маң күнінен, толыр көнтістінен, сен кені еден, сәтті дейікті, жәлік маңынынан, ситерен тейіннен, қол бұруы ден, қол бұғынақ өргел күлгіланын. Қойу сұлыс қойдынын үгіз сұлыс үріттенен жәліңі сұлыс әңірден рас сұлыс қалыңнан уаттақ чолбаны ұстанын ұлақ бұлыт ұйдынын қардақ бұлыт қалғанын. Ити бұлыт еннен жайға бұлыт жайыңнанан саман сайын садырыннанан өңірік күя сүрі қолынан ойон тақсар уаттақ күнденен ойоғылан сүйірері тәбиен ұйданан арағас маңан қаллан айылан үйескен тұрдыға. Бұ атанақ мәңуеннеқ айғырастақ селіктеқ ане дойдым. Сарғылақ тағатығар, жоллоқ туанатығар, алғыстақ нюрығар, қанныға тақ сирі дойду сирі еді біте-бітейден, уанна қарчығаға ұу қарақылытынан одуылатан көрін тұрдаққа. Бұ орты тұру дойду жоқ-жойыр салығар, үрдік мұндатығар, кең тағатығар, кейбел жібет кейінігер. Қабыллар қаба орта тұғар, ұлағыты көсті бәт, ұңғыр бұта білі бәт, ұнар ер ұрсында, ұнарытта бәл қотын ден. Орта тұнан күн тақсар, толу баран, толуан, толағы өскен тұрар әбіт доғыттор. Сұғытын алғаннақ толу маңан толон, томтар қолоқ нүүргары келбер кейінігер, күппай кікірталын кірыланары жері бейтігер. Ане дойдым барақсан арбағаға болан аңылы бұд, ағыс салалақ ал күдікмас, ане дойдым арағас дал барығар айылан үйескен тұрар әбет. Бұмағы боллағына өтші тоғы жон үтуелері үс күндікті әқсерттен өтірі бадыр көрін. Уынутары сүрден келен тоқту түхен, толуы баран жүгінін, күнет түнен көйе қаман көретіс бүттері жәгәрдер. Силіхі мұтуға силігілебіт, лабата салата тағымнабыт, түнкеті көттінен арын елағай жабалақ, үс қос үрметер үрін өрсін қатырыттақ, үгіз кейі келен үлімдіхен бұластатығыны түгірімтетін бадақта бадақ, лөкөй баран үс келлеқ, үте мас барақсан өңірсіе үйінен тұрар әбет. Бұ мас боллағына тула өтті, тула сүйеге арыта чөңірі чөмпелердәқ, қаяқ арыта қараңадалайдардақ, ұрағас дейбет ұйғу бұяң ұлық сұйбыт, талақ дейбет арағас бұяң аллабалла барғар бұт. Барғаймас барақстан бай-бая үйінен тұрар әбет. Бұмас арағас дал барығар ұғын кейтігер кенкен ерген қаллан керес кіп тұйқына тақтар күлларын күрі арастыр бұға бары ахан аран тоқтан чуағуған өрені көрген ұланлы бұтана армас тіребет. Ұнақ айығытың рамыт, сылғы жөгі еңерсі біт, айығыт қотына айқалла біт, ексіт қотына ғардылы біт, кен кескіл чәчірі біт, кескілләғ керемес мастара кейбе үйінен тұрар біт. Бұмас келін өттін кере отын махын кечімелән көрдіққа, әтті халала хирем күй ғот хирелі біт, ағыз салалақ ача күй ғот аңары біт, тоғыз салалақ сол көн олыр отнус қай біт, кен кескіл чәчірі біт, кейіс өхі өске біт, сирия келбенне қиіне талбар артағата тұлы бат тұтағы, ұлу жағыл дойды ол бат туаната бол бұт әбет. Маннық жоллоқ дойдуға қанныға ата, кейаймақ кергілләқтері ұраңқай сақау жынастары, олық жаға қоңостын, же уат жәчіретен, бай талатерінен, олыр-олыр үйден, одуылатан көрін тұрдаққа.
Бутолу дой тутун алганна, жуа жатыгар эргичигер, кырсыгар кырындыл маңын кырдалын кылбал жер, кырсыгар кыстык жебет болын ден, ағы суан сахан усталақ, тоғы суан сахан туралақ, маңылақ масмалтар балағаны тұтты бұттар ебет. Отор дур жебет болын ден, бобыран усқал бұлыңар, тоғыс моғылоқ, томарон соғыс, бор қолыманы тұтты бұттар ебет. Сайлықтыр жебет болын ден, сары таңалай қал жайға, ағыс чампарықтақ, тек жарқалақ, даладыя туа сураханы тардан кебис биттер ебед. Бутолу дойду томтор голох нюрунан қаманы хен тоғыз тұллук бағын тура баттан бірақ бұтыхын дуарас тоқтаппат жылысқанна жылу маңан тұсағаларғар кейрен туран керетчі көрдеққа бастың кейі келен атын байдын ден матар ойу баттағына бабығыры ұлырор бар өксігі барылы күлақ бастың маған бай-бая сергені аннян кебіс біттелер әбет. Орто кехі келен атын байдың ден ауыр жарға ойулақ, құлы құру олырор құраға чықылақ, орто олық сергені олырдың кебіс біттер әбет. Келін кехі келен кескілленнің денер, керен ес ойулақ, кеғе кепсі олырор, кейбе маңын сергені кеккелетен кебіс біттер әбет. Жетіген ниттен сәттетілі екілебінілі ғағысар ғарам бардақ, тоғыз тұла қотонноқ, күрі қаға үксәбіт күбұдал күғыр бұд, толон-толон айтын, тоноғы сәрен чуғой бұд, алас-алас айтын, алас үйе алас бұд, сүхі-сүхі айтын, сыспай селяқ сырсы бұд, қалжайы-қалжи айтын, қара сүйе қанылас бұд, үрі-е үрі қайтын, үрің сүйе үрдіс бұд, кула қоча айтын, куға сүйе қойды бұд, ұралан кірім остақ, ұтуян чуғой бұд, айқал атақтақ, Аллахан аңна бұд. Балысқан қалысқан байдақ, үксі тұрар үгіз сөйлеқ, үті жон олықтыры болла. Бо ал уаттақ, Аллаха желек, арағас тұсағала, қанны қалбан жаға тақ, тоқ жоғын солылоқ, ұранқай сақар дұқтара, олыр-олыр үйден, сұрағылан бұллаққа, ерден тұрдон еттаққа, ане дойды ағаты бұл бұт арылы тойнығын жүр, сирси бір ете бұл бұт керемес қотны мәяқсін, келен олықсы бұт кейіндері Аллаха баран желер әбет. Кеділер дейтек жон үллер үйелерін, салылар састарын тұқары таптабыттарынан далақайдан, білелерінен беріңтебен, көңілдерінен көдүлгәқтән, көмірің оғының көміс тиістерін чыңәтән, сөрін күмігінен көмейдерін чөлдерітән, самал күмігінен саналарын тарғатан, соң салынан мұқсу бірақсан, қалын қаһамнан қарчаңан, ахан сен атан бөтен, баян таян олар бұттар әбет. Ол күнан баран манны күті жән, әдер сенек састырғыр оғыру өскен, отой түрі бөтек. Көмісің оқ бұтын көтіғыр, алтаның оқ бұтын араңастыр, ал опытын оттор, Аллаха жебетін бағылықтыр, албан жаға апытын аттатар, оғы ұру жолыптан отой матты бұд дейіндер, оғынер доғ әмәқсін, олыс қорғытан қомайон түлік түйінге түміллі мұншарар бол бұдтар. Жетіген ниттен кемне кене ғас қомно қойуд, әмәқсін ағыс оған сағын томтой чүту олуда, жылға қан жайытынан ой өскен, оғыстоқ болан ұғынан дұғымуд, ол оғыны төретен түәлбек өл сағы өрілері үксәбіт, сарғылары салалы бұд, саналарын қоту сарғылары салалан саппағыр бұд, саналары салғын қоту сайған мұд. Маңнайғы оларыттан маңы белеқтен, оғынер доғы мәқсін күндерін ұйдарын тағаран, көп ачы олырын әреннер, туяған сағатыттан чүчігір чуғыратта, жорығыны соты тойын жүллүйд болын ден атта бұдтар. Жәтігеніттен әмәқсін сытын сыңығылан, олырылық қаран ұлғанны күгдерен ұйы келен ұқсан, күте келен күйен, кейстірейте тәлігігер, сағыл тірейте суарқаныгар, күрсі тірейте сұттығар, олыры ұлғыран үнчігі ұқсап бұтығар, әнелгені әлбәбітігер, оғаннер, омырғытыя құттанан олық мағығар, олыры түсті дағаны, олығы-молығы көрділәді, уалаттарға ордаудан кебісті. Сұрық болыр олы сұлбы қалбы, сұбы білігінің ғаран келдерін деді. Оны оқа ұрайдырынан көрбіт, орталырынан дүгін бұд, отырай-матырай уалаттар ой оқалы. Хан тақсанна сұлбычы сұрық қалча, сұрық болыр олы сұлбы қалбы ғаран келдерділер. Тәбәнеттек, тәләй бәдек, үенне, қыңай бәдек, ліп қан, қалғаннара тәләлі түхерін күтті. Чуғыр бұртаба орғатын тірейтесі, ноғырғатын тірейтесі, тана, үлін тұғы түліктәк, әлін тұғы тәрбәстәк,
баттаган трите бергелер, субучу сорука, хилтер сорук балурвал, антагар, арлы тоен огоньорго, дугдурус кына түхет, көбачы тоян сүгүрү бахти турда. Онуга арлы тоен сорук балур диеге, алгыстагынан амарахты көрүнүлрон, сорудактылы субукурдук диен этелордо. Ағай бітерін күтті сұрық болыр ол тағырджа ойын тақсан тұс еліндегі туғайы тұтынадығаны тенгіліға қарааран тәліліға тәлерін әтек түрген әміскелігір әләсік күнан қалы.
өретер болбақы үйе көрін, үре көрін айығыт көтіға өчіне ағала оста. Арықта қалған арылы түхерін күттары бұртаяқ күл орғатын түнеті оны олық соннық, үре ғатын түнеті күі бақалақ, үлін тұғы түлікті, келін тұғы олықчылақ, баттағын керейте жабақы бергелек, сүреғі бұғыр маңнытыр сүді сөбірелек әмәксін, жоғым сұя қаман желек тойын оған ерге ұнутары келен ұрый тұску айлы дені болуқтын. Дейді сүгірі бәқті тұрды. Жәтікеніттен қаңас дегеттен қаланақ саңылақ, қалада айырбақылақ, қатың жалталар қабылықтаған тақсанлар ұты күлжіт, тастаңағын тарбақтарынан қасты тардан қайырқаста қаппақшы қаңас өттуәр қапсабар тып-тап ғындарын табығынатан ұян кебестілерім. Қаланнақ саңалақ, қаладай сары ұрбақылақ, ағыныгас саналақ, айығыт көте қойчы айын оралжын, әмәксін аргы яғай қаман келен желәк қотын, нарын ойын ойу кергелдәк сары ұйнасын бұғын аргы яғай арыян антақ деге аға тұрды. Балатча батыр итер бұ итеден бату құрастылар, ибір-сибір ихілдер хевілбәттік хетенлік дәхестілері. Әмәкін әрейді ғанелген әлбәті сынылғаны сұдыр қайда аянталы тәкейрен жалығы бақтанылла, оны оқа ағыныға санала ғайығыт көті қөтші мәксін. Сары нясын бүгі арыян тұран, нұқылор тұттым мақтан, кіргіттір, қамсан мақтан, уолаттар қатың тоғытына қапсабар келдер оқсын, кіргіттір аласқы таңаттым ұқытабыт, аша күйе ғотыттан алыра тәлгетін деді. Оны оқы тоғыз тұруя уолаттар бәтіріңнен тақсанлар, қанылыған үміт қатын насқыл чарантан, үз қатын тоғытын үнтік ұмалаған келдерінлер, орон анығар саян лабырғатан кебестілер. Сәтті күталы кіргіттар кілбалжыған тақсанлар, аластарын арға сағатыттан, ағысталалақ, ача күйе ғотын мәдігін атшы көтіған келдерін алыра тәлгеттілері. Қара қоронқы үйдегіне, қығыл қоронқы күбітілақ, күйек қоронқы кергелдәқ, арағас қоронқы ардайдақ, барчы көміс байбаралақ, сары ұйнасын бұғын, налычы тарттылар, кири тақсы әлбәді, кепсеті сүбеліғі үксәді. Әмәқін әнелгеніттен әрдеттен етті қачу олан, сәрейді қачу обатшы бұқаты ұрғойу әскәбет бұғылақ дәхістілері. Ағыныықтақ желбәктәқ, ағыныға саналақ, айығыт көті қөтші, аллара бұс еттен арғы яғай, ал отын еннігер айқаллы аңыраты ұруйды-ұруйды сүгірейді. Умайан күлбірі тұрар уаққа, ұйғытынақ күта-күта, ағыныықтақ ұтығынан ікі чанчығын имеріне-имеріне алған селен барды. Yeah.
жолок тускуга кысого кылан туйгуно. Бітерін күттары үрүе үрәк күрілуі ұстарын құрдық күйгінетчі күллілер айығыда айқаллан алларастан аярдылар. Утағы болбада қатан үлігердәк күз ұтыр куалаға ихілінне олырор жоннор тұра түхөктергер дейері тұрар жоннор олыра түхөктергер дейері. Оғаннер үйөрүйтүттен ойон тұра-тұра олар боқтауыты сүйіттен ұтыр-бұтыр үйөрбіт санаты үтейін кебісті, үрін қара көліхінің сеген тириті сияқтәк сағыннағынан туара мары саттың мақтады. Онуға ағыныға саналақ, алғыстақ, тойықтақ, айығыт көтеғойчы, айын оралжын әмәксін үті сұрағы сұп күрдіктен әтетіңі тұр бұда. Уру
дан тускулан кысоннон манила. Идағыр рас нюрдах, күннегір күнді бәлі, көміс чичақтыра, күнді далбарайдыра, албан жағата, арағас ман қаулантын, иле бодой ұлан түспі, тұллағы өстер, жылы маңанатта, жырывына жырылытта ден бол бұд. Жеті көрді күс оғы кылан тұйгынығар, ұрақ сірдәқтері чуаранынан ыңыран, чугас сірдәқтері қобалоғынан қомуян, тоғыз күннегі түйіні бұл. Мелжи тоғоруй бұд добын түхілгені тәрейділер. Барға малағыны тәрейен аспыды ахатан тұбырабыды тұтырор, тұнақ ұхығы тұрғырдылар. Олон-холон қокұрдық омыннақ соғыс болы. Боғылар үс қонан үсте қоғысаға өңірсуен үйінділер, бес қонан бесте қоғысаға бәтчиен бардылар, он қонан оннақ оғысаға ұлатан істілер. Күс оғы ұбайының тұлоңы кейірен сырыстақтарда тұлыппат болан істе қабылықтаға оңя тоқтырына қапсағая білінне. Махату был жастақтарына күйе қоту тұтар, қарбабытан қайыта қарбыр, қатаның ердек, сырдық сәбірелек, күйіс оғы кылан чіпчі қайы болар мағуаннан анисті. Жәті көрдік, әмәксіне қоғыңыр сылы ғылла тағы, олақ күйіс оғылары әрбей дейін көрдік, әмдей-сәмдей әрбәл жәен, бұргунас мұғын көрдік, әгіл-тегіл ұлатан әрдейін істілер. Аласайы аран, толонайы доғыян, күйек Қочо айы, оңнан көлігіен көк қонуға көрілір нарылыр болдылар. Ол оғы барақсан чачар санын оңнан сатыр иделенне күз оғы барақсан күптыйынан күрханнан күхалға дейбат болдылар. Ол оғылыры болдылағына бұтын әте бұған сихин әте сітен қолын әте қойдан бұқатырға мұғаннанна күзді әқі көріңненне бұғығы бұғыланна. Біз бұтынан тит күрдік бұчығынарда, қастабытынан тит күрдік қарыларда, сулабытынан тит күрдік соталарда, үз бұлас өрбел жүйер өттікті, сәтті бұлас қолы бұрда, дады дұрай сарыннақ болла. Алтан үйін тербеген күрдік, арылқай қарақтақ, памат күл, ұлыңаған оғын ұғаты ұрбыт күрдік, сұйылағас мұрыннақ. Ары сағыл қаннақ, сірейде ғүшіге жүхінне ғүті өте, сақалардан ұрдықтара, ұран қайттан чылуылара, үрдігін уақтақ, үтіе үскеллеқ, кихі бола өңірсіе ұлатан істе. Қара тұтығары бұлтан, алтан, ойуырдары оймон, сығылары сыймайдан, күріңнары күрдаттан, бұрттаяға мұннуттан сиетен, қардан әхені сабырғағыттан цыған, бай барлақ, барлық әскіл, бойым тұту, бай байынай тойын әхеті бәттәк көрін, мешік күннағына, үрін қара түйлеғі өлгімдік өлірін өрін түйігер көтіған, санныгар сыған, бойым бұлтан, бұлтан алтан келер болды. Саппағыр бұт сардаңылақ, сарсырдаңы күн, сыжайы үмітуер үнкүйлі құрдық үс атақтақ, сандалы маңын осты оларын тұла түмсен, төбіріңі оларын, төгірікші оларынныр, хасырдаңы ағылықтарын ахарылыр доқтарына, доғдың сонол, доғдалы бұт бұғылағыз, жоғыз жуап чарсаңылақ, сорық болдыр ол, тенке тейінін құрдық дегірей ойын кейерін, жиелерін апта тұғыр бейді бар болат үстті дағыны, үстті Аулатан, аулатан, анини дойду, ағата болбыт, арылы тойон оғыңыр, сирини сибир, иете болбыт, керемес қотуын әмәксін, туяқтарын сағатыттан, чүчур шоғыра аттақ, тойон жөлліт бұқатыр, тұстурини бәғатігері, тұлы көтер саға, доро бобын тұтақтан, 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 қая дойду, қаны қаттақ кейте, кеғе күл күруду, Кепсе тиінде тергет, анды балыр оғыңыр, Чөркө өтімек әмәкін, Сұлбу қалбы сырылақ, Сорық болдыр олдара, Тура тәбінемін, Сұбу келім, Күрудуқ чай, Күрудуқ чай, Ол тоғыде тергет, Сирейдәғі үшгәе, Сыралыма қону, Тоғыз бүгіяқ сістәк, Тимир чоқчордан, Уаран талан барда, Күсеттінен күтеттен, Байы долу барата, Барыта, Барыта,
чай чай ярен чай элестенен тиенгин дурда кака болангын өрүйөңү курудук чай курудук чай дебетин Тоян жалют бухатыр, туруру тутан толкуйдата, сытыры тутан цыналата. Деуанна көксюттен көнтөстөр, күн улуха көрдөспетін, айыхан аймаға атаспытын, аккастахан кебихер, ажас сатаммат ден үңілеғынан батастағынан өтірі көрін кебісті. Исполнитель Олонхо Елена Маркова, Наумский улус. Вашему вниманию... Исполнитель Олонхо Николай Григорьев, Чурапчинский улус. Отрывок из Олонхо Бурадохсун. Антон Трункин, Кесок, Демеладера, Кюреша, Птитюля, Кюена, Маната, Кюнербия, Игес, Курдин, Реорех, Батен, Рюнхарас, Дюля, Тенин, Юрен, Тюрьен, Алан, Изюримети, Бед, Юткалит, Рулатан, Хатан, Итара, Сухас, Остатан, Антаннан, Тахсоя, Тансел, Генахат, Таналан, Упчебин, Данкевисте, Джипчеб, Холм, Данкевисте, Он, Дюмания, Тенер, Кюнкет, Телен, Кюнкет, Телетарден, Лат, Хазам Биргель, Хабиякан, Курдо, Хабганети, Хеттан, Типкинети, Лехтете, Тинелехтирин, Китал, Лагат, Барахсон, Гостогонун, Саваттан, Алгустан, Арнхахаллан, Ниндика, Аяннанда, Бадибиднам, Бардем. Антон Болан, Мунгам, Инер, Ухабулурата, Бурдохсон, Хаман, Ян, Хана, Батиетен, Харала, Витен, Хаванулат, Халон, Халганети, Ян, Хамулат, Хаман, Кенсипета, Халарана, Тагетер, Тасоят. Таврада октопода жылғырмаған талағаны артатына соққар табылы сұлбұрдайын. Тауыз бұ арала той кәрі бұл күнне тәлігер тиет. Артығы жүгді үргер бейді өктенен күн өтетік бұд көй ғады үмі тамтайыр арайы тұрыялан тұры түйет. Қатан бейлі әтерін қандатшы қайын атта атыр, көз қылағын ақтырын өретәне талаты темір кейде қойнақтан Ағы салала, ал бұмағар, қара тейін бола, қапты бұдынан барды, қоғастейін болан, қуысты бұдынан барды. Долгия хамсын, уайан кастер, кылан чипчалын тақса, көпчен оларын, өргөз кылан ақтырбын, рәвінен тарейдер бінгенін, өйен көрәд, қатан бейді ақтырбын, қарып көрбінен тарейдер бінген, қайын көрәд, екі дейтін бұл астан, екі тағын түлі өтебен бұйры құрды, бұралын істі, құтай көрді ұрылу астан түстен. Қатан бейлі әқтерін қарып ғырынан тарай бұты қалдықтарына қайта ұстанылыр, өргөз кылағына ақтырын өрхетінен тарай бұты өрілерінен үлтті бардылар. Сирис әтті бұлай шыңдер түйен көбейін бұран сүлген тұран керен өңінен көрбіті. Бұт сиебетін сақы қытар бата, бұлақы сиебетін сақы қығын батақ. Ете аты өргөз кылағына үйіндері үлі көре соқ босы деді. Антон Доран Кубла Курун Тигетгер Тахсон Коппар Селисте Куадала Саста Конкур Тевелах Куранах Титтерин Турута Тигетан Илан Колби Би Куан Келдера Келдера Комра Комбата Колба Орман Конутугар Курат Сагана Туара Маракистан Кабисте Харда Бол Сага Харда Над Сага Тигар Кын Готе Кетгерда Телен Готе Тигерде Тумул Сага Ча Туспан Готе Гвентеде Туспан уоты туман бұрөлдерін көтті, құта уоты қоларық деген көйжетерін көтті үйегілебетін аттақсын дүйдер оларып ерді. Уот, уота күйе намыран, уа қылыны мәлттен, ос көрін сағана, ойын тұрын өңінен көрбеті қолығыр бұтығыр қоруы болғыдетті суа бет. Ете ата, құта уот құл қатта, қуа дарағыры көт таласы оқ басы деді. Антон Турон ойда бар болары да, теле бар бенегерді, тұруқ тас қайатын тәлігіттен ұрайығыр бидайын тақсат, сұтарын ақсағатшы сымарата, қары бұғырар қам тұттынан баран түйеға көсті бе, чыңыры түйен петер, деріңе білі бе, дебілген далатығыр чығылан кәбістен. Онуаха болланы дерин дала тилеңтен өретеп бите, чыңыры чүйен пете тибетін орынен төлетеп бите, тон күйес бастыңы төттірі тары ұстасыл жамбарын ұйар тасын дұтын ұлттан кәбіхет. Қара жайсы үсті бұты болуынен, қасты құстан жылдан, көк жайсы үсті бұты болуынен, көңі қаяңынан, суынан баран тақсан таңдан кәбістен.
сынах батынын оран сыйналаан көрөдөгөнө артыыныгата амадагана ал убатта алаа кие багын билбитининера хаар кээбит абар жабар сууаста жарай бийин уда тактыр өрүңүктерере аяк менен аяар эребит күбөй коту ниете көй күөктөлөнө көй бийин бас билбитининер көлөк жактыр эбит көстүбет бийин күүклүктер көрүңтерер көндөрүнү күгүнүрэбит жетим баата мин үээ дойду үөрбө быстын үгөлөтам алдара дурдуган иксир быстын диптигиратам жыл ордай саната эне нан баранжа кыжжык таганы үээ дойду үөрбө быстын үгөлөт алдара дойдуган иксир быстын диптигирата айыла каралаактыла аян туран аярды сеттек селеннек тылы сетерен туран селерди Антам болана тиги ахан тирите тенен жетигер эргиде. Ону болана аласын уатан арыйнаны хахаяны тен эрде турачы. Эннелере койуду тиячы кулуттарам. Сото улан аттах сорук болур воллара. Урут түхен оньорда мәксин етиен волларын жабыдын оғырго сабын бұхатап бұқырдык. Он олиян кепсен биерет. Котан айган аттах сон хорхойорын айкытта. Сетте дигетиридин оолу бичин хан диели теле тардым буродосун жетигер көтөн түспүтө уардак тоонату удай ханын ханы күбө котун ети күпширен ширейден бит ону көрөт онон менен чу орда оңо орунугар тиген олорун агай кетти күбө котун ети күбөт берет иргитиге көксүнөн үңкүргө сылжан кемискетин утун кемиш жемчи куди кет берилген кеби коргутуу болгону коюян аба болгон актан эрей болгон этен ылды туесип бүтөйм Иридиге солотун
Сататын туа
буалан вескен арар саскар эстиянген эргэс кэлаңа этэрюта тэстэн Oh,
уақыт уағы кеп уалар күн. Уармай күн уғыраты өтіқтір әғбір уаттаран олықпын салғақ кеп уалар күн. Уармай күн уғыраты Оллана кил маскуду кедричит аттарда хатам маскуду ханричит аттарда ангар харахун сагатнан жаккыджит атан хараларынан жергалжидде. Тола соғыстық туара тардынан Оллана ата қар соғыстық қарытынан қам тардынан. Эребид уон өлді сарабыз сағатын сағарды. Тола олар еген тойык тойыларды кедиргитіп олар еген кепсен кепсі олырды. Oh,
гынарын суолыты алан иен сутан оқтын суырға тоң сүйті арбыт сұрақпын исті аңет көп сүр көп сан гынарын албын түйәкәй май гыннақ ажырыдарғын бистәрім аңыға саны алақ айы жануын атығасты олар олар ұғыр отын мәңен тарды май гынах көксетан тайынах күн серен жонорун көмискәле суак күемчилүлар гыр күдән күлүк таригер сараньям Kalarim bilbet Anı dağını Alacak beni diyen Ergillerim bilbet Kederge onu derep Исполнитель Улунхо Николай Григорьев, Чурапчинский улус. На этом прямая трансляция национальной вещательной компании Саха, приуроченной к 13-му республиканскому национальному празднику Улунхо, завершается. Спасибо за внимание.